Levadia kapten Brent Lepistu, täna esimene murumäng ilmselt oluliselt raskem, kui te oskasite arvata. Absoluutselt, et need esimesed murumängud on alati teada, on sellised, muru kvaliteet väga kehva, selles mõttes andsime endast maksimumi absoluutselt, väga raske palli kontrollida, väga palju võimalusi ära ei löönud, täna 1-0 oli maksimum. No lõpuks oli natukene õnne ka, et penalti oli lõpuks see, mis selle mängu otsustas. Tegemist ei ole mitte mingisuguse õnnega, kui loome piisavalt teravust ja üks hetk vastane ära väsib, kossi paneb viga, siis see ei ole õnn, see on meie hästi tehtud töö. No kokkuvõttes selles mõttes mäng oli päris, ütleme, raske, eriti teisel poolel. Kalev tuli väga hästi mängu, põhjustas ka teile päris palju seal kaitsetööd, tegevust. Oli see üllatav ka, et Kalev nüüd nii hästi on teada, et nad on küll terav sats, aga oli see natuke üllatav, et nad nii palju variante suutsid tekitada? Ei olnud selles mõttes, noh. Okei, ütleme, ideaalsetes tingimustes me ilmselt ei laseks Kalevile nii palju variante. Siin isegi kaitses, nagu need pallid võivad põrkada, need tõllid on sellised kahtlase väärtusega. Aga Kalev on väga tubli sats, neil on ees väga teravad mängijad, nendega ei ole lihtne hea tuhiga, nii et ei olnud kerge täna. Jah. Mis võibolla see asi siit on täna mida kaasa võtta, mingisugune õppetund, on see lihtsalt see, et tuleb endasse uskuda kuni viimase minutini? Ja nagu me Eesti liiga siin on ka näidanud, et jah, ükskõik kui nagu raske mäng on, tuleb nagu säilitada külma pead, mida me täna ka tegime, ma arvan. Ja üks hetk, nagu sa ütlesid, see õnn siis pöördub meie kasuks, kui sa piisavalt hästi midagi teed. No selles mõttes, kuigi Kalevil olid variandid, siis jälle teil taga nullimäng, olete endal väga vähe väravaid lastnud ja kaitse on see, mis teil ikka väga hästi selle aastal toimib. Jah, et eelmine aasta oli meil sellega palju probleeme, nagu te mäletate. Oleme selle nimel palju vaeva näinud ja see on meie jaoks selline nagu au asi nüüd, sest et taga peab null olema ükskõik mis. Ja see on lõpuks meistri tunnus, kui ka raske mänguga 1-0 võit ja 3 punkti kirja tulevad. No, hetkel oleme meistrid, teeme tööd, et ka see aasta meistriks tulla. Aitäh ja palju edu! Olgu edu!